Karbiara kar I akimang lage PGR VGR longle along aron ripen ki do tumaphan eviction mate tharli et nangji laso pena jok si kitam tangani Karbiara do an song dhorom party la pen akilir aker chipu pe pin pen kidam tangani airset prung set pen chisong ponlu PGR VGR longle along aron ripen ki do tumaphan eviction mate ki tharli je phan pura karbing long hamphang song political party la pen intellectual do an high power committee seng ponlu laso pen kitam tang jak khong chik loni phai phorni ada por phai kep a por pen kajirong hangpi guest house taralang su di pholong karbinong thomas council cm dr piliram rong hang kapin kharateng pen batai hinia phong high power committee tum ar sigjip pen chingki chithan pong PGR VGR long eviction mate ki tharlia sai ke pachun pemi japan special sales abarim ARO bagisa tirang phan Chikroi Sarpen R2 Pek Ponlo Pusi, Carbino Thomas Council CM Dr. Piliram Ranghang Clardak Pen Thampong. Aprang la political party ke doan, social organization ke doan, lapen student organization ke doan, lapen Karbiang Long, intellectual ke doan, pen kachingvai, high power committee seng nangi pulo, lasi high power committee non pen phongni lo kangni, lasi non pini high power committee ateng pen isia decision yen lo. Ye 15 days angbong penke nitum la isi dak PGR VGR special cell laso OSD alangli aprang yaro barim lo bagi saterang masuk ipilo ar bodai vet lo alangli report ateng pen bes kuri pensi nitum la PGR VGR laso dim ka thalli je phan Supreme Court order ateng pen nitum notice bipo la pen ke dak fulin circle along bangke 1026 bigas do 1026 bigas ang mong pen kacherai bangke 308 bigas vela la pen ke 716 bigas along le bangke non da cherai rela in crosara vela lasi hula kacherai re along le bangke netum prabjin pen Karbiang autonomous council pen dak forest along ki me hormuan forest along thengpi thengprang lo laso ki eje phansi netum pin jeba decision an lo fencing pen chenglok thengpi thengprang ke eje phansi dak netum asia decision an lo Dipu pen Govintiso Karbiang Long Life